Marguerite la vache. Chapitre 3. Marguerite et le mystère de la rivière enchantée. Un jour, après une nuit paisible au village, Marguerite se leva avec l'envie de découvrir un nouvel endroit. Ses nouvelles amitiés au Festival de la Lune l'avaient remplie d'énergie et elle avait hâte de vivre d'autres aventures. Elle se souvint d'un murmure qu'elle avait entendu au festival. Une rivière enchantée qui coulait à travers la forêt possédait des pouvoirs magiques et pouvait exaucer des souhaits. Avec la brillante étoile que la licorne lui avait donnée, Marguerite se mit en route, déterminée à trouver cette rivière. En marchant, elle croisa un groupe de canards qui nageaient joyeusement dans un petit étang. Curieuse, elle s'approcha pour leur demander s'ils savaient où se trouvait la rivière enchantée. « Oui, oui, c'est juste au-delà de ces collines », croassa l'un des canards en agitant ses ailes. « Mais fais attention, il y a des mystères le long du chemin. » Marguerite, bien que consciente des dangers potentiels, était impatiente. Elle remercia les canards et poursuivit sa route à travers les champs verdoyants. La journée avançait et bientôt, elle atteignit le sommet d'une colline. De là, elle aperçut la rivière, scintillante sous le soleil comme une bande de diamants. Lorsqu'elle descendit la colline, Marguerite ressentit une énergie douce et réconfortante émanant de l'eau. Elle s'approcha du rivage et observa la rivière couler paisiblement, entourée d'arbres majestueux aux feuilles dorées. Mais alors qu'elle admirait la beauté du paysage, elle remarqua quelque chose d'étrange. Des petites bulles s'élevaient de la surface de l'eau et parfois, on pouvait entendre un doux rire. Intriguée, Marguerite se pencha au-dessus de l'eau et murmura « Y a-t-il quelqu'un ici ?» À cet instant, une petite fée, à la taille d'une libellule, surgit de l'eau, ses ailes scintillantes illuminant l'air. « Bonjour Marguerite, je suis Lila, la gardienne de la rivière enchantée. Je t'attendais. » Marguerite, surprise et émerveillée, demanda « Tu m'attendais? Pourquoi ?» Lila sourit. « Parce que tu es spéciale, Marguerite. Ton cœur est pur et tu es prête à aider les autres. La rivière a besoin de ton aide. Des animaux de la forêt sont en détresse et nous devons les sauver. » Sans hésitation, Marguerite répondit « Que puis-je faire pour aider ?» Lila lui expliqua que des arbres tombés avaient bloqué le chemin de la rivière, créant une grande retenue d'eau. Les animaux avaient besoin d'un moyen de revenir à leur maison et de s'approvisionner en eau fraîche. « Si tu peux m'aider à dégager le chemin, je t'accorderai un vœu », ajouta Lila. Marguerite accepta avec enthousiasme. Avec l'aide de Lila, elles se mirent au travail. La petite fée usa de ses pouvoirs magiques pour soulever les branches et les débris, tandis que Marguerite poussait avec toute sa force. Les deux amies travaillèrent ensemble, unies par un objectif commun. Après plusieurs efforts, la rivière retrouva son cours normal et l'eau commença à couler à nouveau, pétillante et fraîche. Les animaux, reconnaissants, revinrent vers la rivière pour s'hydrater. Un petit lapin, tout joyeux, s'approcha de Marguerite et lui dit « Merci Marguerite, grâce à toi nous avons de l'eau à nouveau. » Une fois le travail terminé, Lila remercia Marguerite pour son aide. « Comme promis, je vais exaucer ton vœu, » dit-elle, ses yeux scintillants de magie. Marguerite réfléchit un instant. Elle avait déjà tant appris et vécu depuis qu'elle avait quitté la ferme, mais elle avait un rêve, aider d'autres animaux à réaliser leurs vœux, comme elle l'avait fait. « Je souhaite avoir le pouvoir d'aider les autres animaux à réaliser leurs rêves », déclara Marguerite avec enthousiasme. Lila hocha la tête, heureuse. « C'est un vœu magnifique. Désormais, chaque fois que tu seras en difficulté, tu pourras utiliser ton nouveau pouvoir pour apporter joie et magie autour de toi. » À cet instant, une lumière dorée enveloppa Marguerite. Elle se sentit remplie d'énergie et une douce chaleur émanait de son cœur. Elle remercia Lila pour ce cadeau précieux, puis s'engagea à utiliser son pouvoir pour faire le bien. Alors qu'elle commençait à faire demi-tour pour rentrer chez elle, un groupe d'animaux se rassembla autour d'elle. « Tu es notre héroïne !» s'exclama un écureuil. « Nous aimerions que tu restes avec nous pour toujours. » Marguerite, le cœur débordant de joie, leur répondit « Je reviendrai, c'est promis. Je suis maintenant la gardienne de vos rêves et je reviendrai vous aider. »
Sur ces mots, Marguerite reprit le chemin de la ferme, le cœur léger, prête à partager ses nouvelles aventures avec ses amis. Elle savait que la magie de l'amitié et l'aide aux autres l'accompagneraient toujours, peu importe où ses aventures l'amèneraient.